Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ajwadihi wa dzurriyyati wa ahli baiti ajma'in syai'un dalam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi abai wa ummati wa ihwani min al-anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wal qarabin wa sadiqin ali kulli wa sabiquli wa ila ruhi abina adam wa amina hawa amatan asana bainahum wa ila yaumidin syai'ul al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi sadatina wa ma'ina wa imatana ila kulli umar wa asmana wa ala baqiyati sahabati wa qarabati wa tabi'ina wa tabi'in lahum ihsanin ila yaumil syai'ul al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi jami'i ihwanihi min al-amri wal muhsin wal malaikatil muqarrabin hisan sahih muhaddin Abdul Qadir Jalani qaddasallahu sirruhu wa usulihim wa furihim ahli silsilatihim wal ahidin ahum say'ul al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi jami'al kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha bariha wa bariha miyamin wa yusalahul kubur wa bi wa ummi wa ajdadi wa ajdati wa ma sayyuhin asatidati asatidatin wa limani jahta makna haqquna bisababihi wa li ajlihi syai'ul al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Rajawi al-Bantani al-Istiadi ila yaumil syai'ul al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahilladzi ja'alal ilma arfa'a syifatil kamaliyah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah alladzi khassa man syaa min ibadihi bil ma'syiril hikmati man syaa min ibadihi bil ma'syiril hikmiyati wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi khassallahu ta'ala bijamil kamalil ubudiyati wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladzi mal'allahu qalbahu
sallallahu alaihi wasallam min zalalihil a'la zala wa ala. Wa innahu sallallahu alaihi wasallam min zamalihil asna fasara sallallahu alaihi wasallam masyruran manshuran wa ala alihi wa ashabihi wasarikina ala nahjihi wa nalu khairan wa khairan. Amma ba'du ayyuhal hadzirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim bismillahirrahmanirrahim fadkuruni adkurkum waskuruli wa la takfurun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam at-tahaddatsu bi nikmatillah syukrun wa tarkuha kufrun. Wa man la yashkuri qalila la yashkuri katsira. Wa man la yashkuri nasa la yashkurillah. Puji serta syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Atas izin Allah kita semua bisa berkumpul, bermuwajahah, menghadiri majelis taklim yang mudah-mudahan majelis ini menjadikan wasilah bagi kita semuanya untuk menambah keimanan kita, menanamkan ke dalam hati kita kalimat tauhid, mempererat tali silaturahmi dan juga menghidupkan hati kita. Menghidupkan hati kita, menghidupkan agama kita dan juga menjadikan kita sebagai orang-orang yang ahli ilmu. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mencari ilmu adalah suatu kewajiban bagi setiap muslim, muslimat, tidak ditentukan oleh usia kita. Misalkan saya mau sudah tua, di rumah saja, tidak. Mencari ilmu itu diwajibkan dari sejak kecil hingga kita sampai meninggal dunia. Jadi, zaman sekarang sudah banyak media-media yang ada di depan kita, bisa kita mendengarkan misalkan lewat radio atau lewat televisi, pengajian banyak sekarang. Makanya zaman sekarang mah tidak ada istilah ini bodoh yang dihampura lah sebutnya. Namun maksudnya bodoh dihampura teh kemargi sudah ada yang banyak media-media untuk belajar. Jadi tidak ada istilah itu bisa ngaji, belajar. Jadi jangan istilah malu saya udah tua tidak mau belajar. Tidak ada kata terlambat dalam belajar. Tong era lamun diajar teh, lamun urang tos kolot misalkan masih diajar batasa diajar ikro kene. Kalah sama anak TK tidak apa-apa. Saya dulu pernah ada yang datang ke rumah yang belajar ngaji, ibu udah tua ibu. Belajar ke rumah terus, belajar rutin tiap hari. Alhamdulillah 3 bulan sudah bisa. Tidak bisa baca. Alhamdulillah sudah almarhum sekarang. Jadi walaupun sudah tua, kalau kita terus mau belajar, ada intikat untuk belajar, pasti bisa. Menghafal Al-Quran juga sama. Misalnya, saya sudah tua, mau menghafal Al-Quran, diulang-ulang aja. Ulang-ulang terus, ulang-ulang tiap hari kita. Misalkan membaca, saya mau menghafal surat Ar-Rahman, terus tiap hari dibaca Ar-Rahman, lama-lama juga insya Allah bisa. Karena lidah ini kalau dibiasakan membaca Al-Quran, lidah akan lancar, akan tidak kaku lagi. Beda lagi kalau kita misalnya sudah lama tidak membaca Al-Quran, kaku lidahnya. Tapi kalau kita sudah sering, misalkan kita sering aja membaca surat Yasin, lama-lama teh seperti orang-orang mendengar itu, kalau misalkan salah kita bisa membenarkan, salah. Karena pendengaran kita dan lidah kita sudah terbiasa. Jadi kalau diulang-ulang ini insya Allah lama-lama juga orang tua mahnya kayak kita misalkan susah menghafalnya, gampang pohonnya, tapi kalau ulang-ulang terus ulang-ulang. Dulu dalam satu riwayat
Ada seorang ulama yang dia sudah 40 tahun. 40 tahun dia pesantren. Tapi perasaan itu teu asup-asup cenah ngaji teh poho deui. Aina mau ngaji besok tuh poho deui. Era ini udah lama 40 tahun. Ngaji 40 tahun pulang we heula. Izin ke guruna, saya mau pulang dulu. Kenapa? Mau aja pulang aja dulu ke orang tua. Pulanglah dia di tengah perjalanan istirahat. Ketika itu dan istirahat dia melihat air yang menetes ke sebuah batu. Batu lama-lama dilihat, perhatikan, tapakur namanya. Batu dilihat ada lamun bahasa Sunda mah dekok. Padahal airnya cuma celak. Makanya menjadi tapakur dong. Batu yang keras itu dengan air yang istilahnya itu kecil, celak lama-lama menjadi dekok, menjadi ini. Namanya dekok itu bahasa air katanya. Apa ya? Nyala dekok kalau bahasa Sunda mah. Bahasa Sunda mah ada dekok, kayak saya dekok. Dia berpikir batu aja yang keras itu mah menjadi dekok geuning atuh cenah urang oge meureun saya juga mencari ilmu lama-lama mah piraku teu aya nu masuk teu aya nu lebat wih deui we ke pesantren yang akhirnya dia menjadi seorang ulama yang namanya Ibnu Hajar, Bapak Batu. Ibnu Hajar dalam arti bukan dia itu, tapi dia bertapakur dari situ. Terbukanya lah ilmu. Jadi Allah akan membuka mata hati kita itu dari mana saja, kadang tidak tahu kita. Kadang-kadang dari anak kecil kita. Bisa jadi misalkan kita tapakur. Nah ini yang disebut dengan tapakur. Kata Rasulullah, tapakur sa'atan haramin alfisanatin. Min ibadati alfisanatin. Tapakur sesaat lebih utama daripada ibadah 1000 tahun. Dalam arti ya tapakur itu yang tapakur yang menghasilkan sesuatu yang di luar nalar kita. Di luar nalar kita. Kok ini jadi udang oge kita juga ya mudah-mudahan sok sanajan misalkan orang ngereyeuh sedikit-sedikit kita belajar lama-lama insya Allah mudah-mudahan kita bisa istiqomah. Walaupun hanya beberapa orang saja, tapi yang namanya ngaji biarin saja. Cak Rasulullah, man salaka tariqan ila ilmi, salaqallahu tariqan ila jannah. Man salaka sahajalma barang siapa yang berjalan mencari ilmu, ke pengajian, itu tariqan ila jannah. Kayak kita itu menuju surga. Kenapa? Karena majelis taklim adalah tempatnya para malaikat kumpul di situ. Makanya di majelis taklimah kita sering berdoa, sering banyak-banyaklah berdoa. Kenapa? Di situlah malaikat kumpul. Majelis taklim. Kita berdoa kepada Allah, ya Allah, mudah-mudahan ya Allah saya dikuatkan iman Islam. Ya Allah, mudah-mudahan suami saya disehatkan, mudah-mudahan suami saya dimudahkan rezekinya, gitu aja. Terus mudah-mudahan anak saya menjadi anak yang sudah terus belajar di majelis taklimah. Karena disitulah disebutnya makom ijabah. Kita mah jauh, misalkan ke makam di Makkah ada makom ijabah, di kita mah ada syaatul ijabah. Waktu yang diijabah. Nah, selama aja di majelis taklim. Dina ieu sonten bahasan kita tentang syukur nikmat ya. Saya mengambil kitab Nasyaihul Ibad karya Imam Muhammad Nawawi karya Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi Al-Bantani. Kenging Syekh Nawawi orang Banten. Malah barokah manfaat ini mudah-mudahan ku ngawasna ieu kitab mudah-mudahan orang sadayana ku Allah sing dipasihan ilmu anu manfaat bagi mudah-mudahan ka ieu pengarang kitabna Muhammad Syekh Nawawi Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan keberkahan di alam kuburnya Allah selalu melimpahkan maghfirah dan rahmat kepada beliau.
Hadirin ibu sadayana, bicara tentang syukur, banyak ayat Al-Quran yang menyatakan tentang syukur. Salah satunya dalam surat Al-Baqarah ayat 152. Fadkuruni adkurukum waskuruli wala takfurun. Fadkuruni adkurukum, ingatlah kalian kepadaku, adkurukum, maka kami pun akan mengingat kepadamu. Waskuruli, dan bersyukurlah kamu sekalian kepada kami, kepada Allah, wala takfurun, dan janganlah engkau ingkar kepada nikmat kami. Syukur adalah menurut Syekh Nawawi dalam kitab Tanqihul Qaul nyata syaraful abdi ala jami'i ma'ana amallahu bihi alaihi minasami wa ghairihi ila ma khalaqallahu bihi. Jadi yang namanya syukur adalah mentasyarukan atau menggunakan apa-apa yang Allah berikan kepada kita seperti pendengaran, ya, penglihatan, pengecapan apapun, mata kita, telinga kita, lisan kita, sesuai fungsi yang Allah berikan kepada kita. Jadi Allah telah memberikan kepada kita pendengaran, ya didengarkan untuk mendengarkan kebaikan. Itu maksudnya mentasarruf, menggunakan apa-apa yang Allah berikan kepada kita sesuai fungsi yang Allah ciptakan. Allah menciptakan mata, diberikan kepada kita mata berikut penglihatannya. Itu nikmati Allah. Sebab banyak orang yang punya mata tidak bisa melihat. Alhamdulillah kita mah bersyukur kepada Allah. Kita diberi mata oleh Allah dan juga penglihatannya. Nah, mata kita dan penglihatan kita gunakan untuk melihat keagungan Allah, di antaranya membaca Al-Quran. Itu maksudnya. Itu syukur kepada Allah. Melihat keagungan Allah, misalkan lihatlah gunung-gunung yang tinggi, saha diciptakan Allah. Lihat laut, jangan lihat laut tapi lihat bahwa ini adalah kekuasaan Allah. Jika Allah berkuasa, maka laut yang asalnya diam maka menjadi seperti tsunami. Jika Allah berkuasa, tafakur dirinya. Segala satu kita mah kecil, ternyata tidak punya apa-apa kita mah. Jika Allah berkehendak, laut yang diam, laut yang damai bisa menjadi membahayakan seperti tsunami. Gunung yang indah yang kita bisa memanjat ke sana, jika Allah berkehendak, maka gunung tersebut bisa memuntahkan lahar yang akhirnya membahayakan, yang akhirnya pada kita menjadikan gunung itu gempa atau misalkan gunung itu. Jadi segala sesuatu yang Allah ciptakan menjadikan kita tafakur bahwa Allah menciptakan sesuatu tidak sia-sia. Allah menciptakan segala sesuatu tidak ada, bukan berarti tidak ada manfaatnya, semuanya ada manfaatnya. Tafakur bahwa kita tidak punya apa-apa, kita lemah, manusia lemah, tidak punya apa-apa. Itu yang disebut dengan syukur. Bagaimana kita menyikapi kenikmat Allah yang telah berikan kepada kita? Ya tadi bersyukur kepada Allah. Seperti gini aja. Kalau kita ada yang ngasih sesuatu kepada kita, kasih makanan misalnya kepada kita, tandanya kita berterima kasih kepada orang yang memberi makanan kepada kita, maka dimakan. Tapi jika makanan yang diberikan orang lain kepada kita kemudian makanan tersebut dibuang begitu saja, bagaimana orang yang memberi makan? Itu enak, benernya nggak enak. Kasih makanan sudah di ini kok nggak dimakan, apa salah saya? Kan jadi pertanyaan.
kunaonnya dikasih makanan di saya mah lain kelah dimakan kelah dipiceun. Nah, itu namanya orang yang tidak bersyukur kepada Allah. Tapi kita akan merasa nikmat, dia akan merasa bahagia. Misalkan kita ada tamu datang kepada kita, kemudian dikasih makanan, disuguh makanan, dimakan atau makanan teh. Nah, perasaan kita enak pun. Ini berarti makanan kita tadi ditampi. Ketamu teh bahagianya. Ada makanan kita diterima ketamu teh bahagia kita teh. Di makanan kita berarti diterima. Nah, itu yang disebut dengan syukuran. Diterima makanan apa yang diterima. Tapi sebaliknya seperti tadi, orang lain ngasih makanan kepada kita, kemudian makanan tersebut dibuang. Kira-kira orang yang akan memberi makan kepada kita akan mengasih lagi enggak? Enggaknya, dah moal atuh dah. Nu kapok nu kamari gaji piceun. Tong kasih eta mah kamari gaji piceun. Mending kan butuhkeun tuh ya orang yang membutuhkan. Itu. Nah, itu kesyukuran. Jadi menerima hal-hal yang baik dari Allah atau dari orang lain, kemudian diterima hal tersebut. Tadi syukur kepada Allah. Tadi guys sama. Allah engkau orang masihan panaon, masihan pendengaran, panon ditinggali karena masalah Quran, atau misalkan pendengaran orang dikandungkan Al-Quran, mulut orang dipakai ngucap-ngucap yang baik, jangan ngucap-ngucap yang tidak baik. Itu syukuran kepada Allah. Kemudian bagaimana lagi ketika kita mendapat nikmat dari Allah, Allah Subhanahu wa taala, at-tahaddasu bahwa amma bi ni'mati rabbika hadis. Nah, surat Ad-Duha. Di mana-mana orang narima nikmat teh caritakeun atuh. Dalam arti ngucap atuh alhamdulillah. Wa amma bi ni'mati rabbika hadis. Dan jika kalian mendapat kenikmatan hadis caritakeun. Misalkan dia orang teh ngundang tetangga ya ke rumah, naon syukuran, naon urang kadih tos lulus di sekolahna, yuk ke rumah ngundang ngaraos. Nah, menceritakan kenikmatan urang budak lulus teh, eta teh hiji kenikmatan di Allah dicaritakeun ke orang lain, tah eta tandana syukur ke Allah. Alhamdulillah murang kali abdi tos lulus tos keing damel sudah kerja sudah naik pangkat. Nah, ceritakan teh tandana syukuran ke Allah gitu teh. Ulah kasusah wae kurang dicaritakeun ka batur ai kabunga tara ai pas kasusah dibujakeun ka batur naon abdi ka musibahan naon itu cara ke abdi katipu misalkan. Jadi jangan kesusahan saja yang diceritakan kepada orang lain, kebahagiaan eta teh nyaritakeun kebahagiaan teh mangrupakeun syukuran ke Allah. Itu. So Rasulullah tadi namanya diuningakeun at-tahaddasu bi nikmatillah syukrun, ari nyaritakeun kanikmatan teh ngarupakeun syukuran. Wa may yaskur qalila la yaskuru kasiro. Saha jalma anu tara syukuran ku perkara nu saeutik, maka diberi nikmat anu gede teh tara syukuran ada biasa. Gitu. Rasulullah barang siapa yang dikasih nikmat yang kecil dianggap kecil, maka ketika dia mendapat nikmat yang besar tidak bersyukur. Kenapa? Karena yang kecil kita syukuran, kumaha gede. Padahal mah semua nikmat Allah jangan anggap kecil. Jadi nikmat Allah mah tidak ada yang kecil. Semuanya yang besar. Contoh kecil. Orang mah di gagaro. Atau ngagerek telinga. Ngagerek telinga, beunang-beuntak nikmat mana teh? Atuh kecil eta da coba kalau urang teh boga telinga coba. Tapi hilang rasa misalkan. Nah, itu telinga teh tegetek teu naon. Jadi getek teh nikmat ya Allah eta teh sabenerna mah. Tandana berarti aya saraf-saraf orang anu maksudna tidak mati. Coba lamun orang tidak punya rasa ini, digarawa, dipijit teu nyeri. Nah, contoh ka pengurang abdi nuju pernah abdi zaman Covid Ibu. Nah, cenah makan ieu teh makan peuteui teh teu bau.
Makan putih itu bau, Bu. Ini kopi kan menuju kopi. Kenapa kopi oke? Betul. Nah, tidak ada rasa. Tidak ada rasa, tidak ada rasa ame, tidak ada rasa, tidak ada. Ame teh aya, rasa teh aya. Tah, berarti rasa pangame teh jangan anggap kecil, itu teh kenikmatan itu. Sebab besar ternyata dalam orang tuh bisa ngebedakan antara ame bawang jeung ame hayam misalkan gitu. Misalkan gitu. Kumaha tuh aja teh ame itu naon ieu. Tidak beda rasa antara misalkan ini teh ini gula atau napi ini tepung, ini garam, rasa kaya rasaan misalkan tidak ada rasa asin, tidak ada asin. Nah. Jadi pangrasa asin, pangambe teh menupakan nikmat besar ti Allah sebab hilangna orang pangambe hidang rasa menjadikan kita teh jadi tidak nikmat. Dan kata Rasulullah, wa may yazkurun nasa la yazkurillah. Wa man la yazkurin nasa la yazkurillah. Sajalma anu tara syukuran ka manusia eta teh sami sareng teu syukuran ka Allah. Jadi urang ngundang tatangga, ngundang rerencangan, ngundang sobat ka rumah eta teh syukuran kepada manusia. Tah, kusyukuran kepada manusia teh bersyukur kepada manusia adalah tandanya syukuran ke Allah. Itu disebut syukuran ke Allah, jalma anu tar syukuran ke manusia. La yazkurullaha mal la yazkurina. Tidak disebut syukuran kepada Allah orang yang tidak pernah bersyukur kepada manusia. Gitu. Tadi itu syukur ke manusia kita ngundang ke manusia, ngundang atau napi nyaritakeun nikmat, tah eta teh syukuran ke manusia, tandana orang syukuran ke Allah. Jadi tidak disebut syukuran ke Allah orang yang tidak pernah bersyukur kepada manusia. Luas mana syukuran. Dina ieu bahasan ada hadis di riwayatkeun ti Imam Tirmidzi an Ibnu Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam khoslatani man kana fihi kataballaha syakiron sabiron. Mamalam takuna fihi lam yaktubuhu loha syakiron wala sobiron. Ada dua perkara. Jika kita berada dalam dua perkara itu, maka kita disebut orang yang bersyukur kepada Allah. Maka kata Rasulullah SAW, man nadoro pidinihi ila man huwa faqahu. Barang siapa yang melihat kepada agamanya kepada yang bawah, dina ketaatanana, dina keimananana, dina kamarifatanana. Jadi ningali ka jalma teh kasahanapeun dina agamana. Kemudian wa man nadara fi dunya ila man man nadara fi dinihi ila man huwa faqahu faqtadafi wa nadara fi dunyahu ila man huwa dunahu. Barang siapa yang melihat agamana kana saluhureun, ulangi tadi. Sajalma anu ningali kana agamana mah kana saluhureun, kemudian dina hatena timbul bahwa saya pingin seperti dia. Bahwa dina kataatanana, bahwa dina kaimananana. Resepnya sih itu mah maca Quran lancar. Dina sedekahna misalkan dia itu barahan. Wa nadara fi dunya, kemudian dia melihat dalam segi duka dunianya keduniaan ila man huwa dunahu. Orang yang melihat agamana kepada yang atas, maksudnya orang yang lebih taat, orang yang lebih keimanannya lebih hebat, misalkan dina ngajina atau dina
sedekahna dina segala rupa halna, kemudian melihat dunia kepada yang bawah, kemudian dia memuji kepada Allah, alhamdulillah sakieu ge geus keseneng ta Allah, mata katabahullahu syakiran sabiron. Allah nuliskeun ka jalema teh disebut orang syukuran, jeung sabar. Penjelasan lagi ya. Dalam hal agama kita melihat kepada orang yang lebih tinggi keimanannya daripada kita. Kemudian kita pingin seperti dia. Ada orang misalkan dia mah ahli tahajud, tiap malam tahajud. Kemudian duha tidak pernah ketinggalan. Kemudian dia penyantun anak yatim. Hayong seperti dia. Dalam hati kita hayang seperti dia. Kemudian dia berusaha ingin seperti dia. Tapi sekemampuan orang sudah tidak misalkan orang teh hayong sedekah misalkan segala rupa sedekahkeun. Tapi kan di rumah misalkan habis, tidak seperti itu. Yang semampunya kita. Dalam segi misalkan ibadahnya sagi horeong nurutan salat malam. Terus hafal Al-Quran, hayong tiap hari membaca Al-Quran, hafal satu hari 1 juz, terus kita dilakukan. Jadi lainkan ukur hayang bae, tapi hayang. Tapi tidak dilaksanakan, lain hayangnya jika itu baca Quran, tapi tidak baca Quran. Hayang, tapi bari jeung prak dilaksanakan, maksudnya gitu. 1 hari 1 juz teh, si itu mah bisa 1 hari 1 juz baca Quran teh. Abdi hayang nurutan samampuna abdi, abdi mampuna misalkan tidak 1 juz. Misalkan sehari 1/2 juz misalkan, karena kesibukan kudu ngantar sekolah, kudu misalkan kemana-mana kerja, misalkan kerja, asa kemampuan anak kita gitu tah. Terus ya orang tah, jadi lain kalau hayang juga si itu misalkan si itu mah misalkan maca Al-Quran banyak terus kurang dilakukan, nah teh orang teh syukuran ta Allah. Kemudian ningalikeun dunia ningalikeun dunia teh sahanapeun. Alhamdulillah orang mah misalkan sagi kitu gaduh bumi sanajan alit-alit oke tipe 2 hiji, orang lain mah masih kontrak. Tapi alhamdulillah nu kontrak oge, alhamdulillah kontrak oge abdi mah bisa ka kontrak, orang lain mah berjeng-jeng teh ngontrak. Terus kalau kita lihat terus, maka kita akan timbul dalam hati kita itu bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah, syukur apa yang ada. Alhamdulillah, adi mau kieu misalkan alhamdulillah, misalkan masih sehat, orang lain mah masih misalkan udur. Nah, terus orang bersyukur ke Allah. Daripada dalam meninggalkan dalam kita teh. Jadi jika kita melihat seperti itu, maka kita tuh termasuk syukuran ke Allah. Syukuran. Kemudian wa man nadara fi dinihi ila man huwa dunahu. Barang siapa yang melihat kepada agamanya yang bawah, wa nadara fi dunyahu, kemudian dia melihat kepada duniana ila man huwa faqahu, yang di atas, keluar lainnya. Lam yaktubu lahu sakiron wala sabirun, maka itu disebut jalan syukuran jeung sabar. Jadi ari ningali agama mah manehna teh kasahanapeun, jadi ngaranna teh maneh mah salat ke belang betong ieu kuring. Mah salat ke belang betong kuring mah tah gitu jadi. Contoh atuh urang, contoh abdi abdi mah maca Quran oge sehari 1 juz. Ibu salmar sapoe gitu we terus. Jadi melihatnya ke bawah ulah dina agamanya teh. Ulah ningali ke bawah dina agama mah. Eta jadi urang teh ngarasa sombong we dina diri urang teh. Sombong bahwa merasa bahwa kita mah lebih baik daripada orang lain, itu yang tidak boleh. Merasa kita lebih daripada orang lain teh itu teh sebenarnya sudah termasuk itu teh. Ya sombong. Jadi melihat agama itu yang lihat ke bawah, kemudian melihat dunia kepada yang atas terus. Saking cara oge teh bapana cik atuh. Namun misalkan
tuh bapak itu mah ongkos sapagawean sama jeung bapaknya sapagawean. Nah itu mah geus boga mobil kita. Bapak mah cenah motor butut cik atuh katanya. Ah ongkos sapagawean gaji mana sarua itu mah geus boga mobil bapak mah motor butut terus syukuran ya. Batur mah imah geus dua cenah imah bapak mah imah ge butut balocor. Jadi tak gitu, jadi merasa kurang terus saya nanti, kurang terus. Dengan rasa bersyukur ayah, nah, itu disebut qanaah, disebut qanaah disebut nanti anu kitu. Sedangkan dari zaman qanaah, mana ngerasa cukup kekurangan ayah, qanaah disebut nanti. Dia merasa cukup dengan yang ada, itu qanaah. Dan cek Imam Syafi'i gini, wa ghunyun fusuhu al kapap. Ari jalma anu beunghar teh, jalma anu ngarasa cukup perkara aya. Cukup ku perkara anu aya di urang tah, teu beunghar kitu teh. Lamun jalma teu ngarasa cukup bae ku perkara anu aya dina dirina, maka seluruh dunia dibikin ka manehna moal ngarasa cukup. Nya mah cukup. Geus boga misalkan emas 1 gram, hayang namahan 2 gram. Geus 2 gram hayang namahan 3 gram. Geus 2 hayang 4 gram terus hayang 1 kilo, geus 1 kilo hayang 2 kilo. Terus eureun. Geulang sabulah di dieu pan baheula mah geulang tengna. Siji hayang 2 teh hayang 3 terus bingung sak dieu. Teu cukup. Tapi lamun urang mencukupi alhamdulillah sakit alhamdulillah. Adi man sakit alhamdulillah. Budak sing sarehat penting mah kitu. Penting mah budak sehat. Saroge alhamdulillah masih kena di gegereun bumi di bumi saroge ge aya di bumi saroge ge. Nah jadi ini disebut syukuran jeung sabar. Namun dina masalah agama ningali ka sanapeun ningali dunya kaseluruheun mah disebut syukuran ka Allah. Tanda ciri jalma anu syukuran mah nyata kahiji tara iri jeung sombong ka batu. Itu cenah disebut firman syukur. Jadi cirina jalma anu syukur mah tara iri, atrapi iri hati dan sombong. Naon sababna? Sabab rezeki ti Allah geus katentuan sakitu. Geus pasti jelema teh. Geus diatur ku Allah. Rezeki si ieu mah sakieu, geus aya aturanana ti Allah. Jadi mual nyiri kok rezeki orang lain tidak akan merasa iri terhadap rezeki orang lain. Kamu sudah diatur sesuai kapasitas. Gitu. Hayong misalkan ke ibu. Hayong ibu teh misalkan garu artos anggap misalkan 500 juta. Tapi ibu teh di mana teh mesti bisa dahar teu meunang jeung sangu. Dahar teh tong dahar nasi, tong dahar daging, tong dahar asin, terus tong dahar. Atuh naon anu kudu didahar atuh cenah. Engko boga duit 500 juta di imah tabungan teh 500 juta, Bu. Emas teh 1 kilo misalkan. Tapi teu mah ibunya, layana cek dokter teh ibu jangan makan nasi. Kalau bukan makan nasi, ibu 1 sendok saja 1 hari. Kemudian daging juga jangan makan daging. Kalau bisa dagingnya itu daging air namai misalkan airnya aja. Saya namai ibu gitu. Kenapa? Ini ibu kolesterol. Ibu kolesterol tinggi nih. Asin juga jangan karena ibu punya darah tinggi. Jangan asin ya. Kalau bisa jangan asin. Kalau masak sayur ibu, kata dokter teh, kalau masak sayur itu jangan pakai garam, jangan pakai pecin, udah aja airnya mungkul. Rasaan tuh. Tak, kumamun kitu, dak mungnya alim, hayang martu tapi gitu nggak mau ya, nggak mau atuh. Mendingan kene urang gaduh artos misalkan sabulan gaji pemisalah kita misalkan ukur 10 juta. Tapi dahar orang beres dari jeung asin ke enak, jeung sambal goang oke enak. Ya, nah gitu. Jadi
Yang pertama, orang bersyukur itu tidak pernah iri terhadap kenikmatan orang lain. Ketika dia dikasih kenikmatan, tidak sombong lagi, tidak merasa angkuh bahwa saya adalah jelema beunghar, saya adalah orang yang terpandang, saya adalah pejabat, saya adalah orang yang penting. Mau apa-apa dapat sekretaris, tidak bisa berhadapan dengan saya langsung. Sombong namanya. Orang yang bersyukur mah ketika misalkan siapapun yang datang diterima, terus lewat pejabat, lewat anu. Ya, ini ada orang yang susah ketemu teh. Ya. Anu kadoana ciri jelema nu syukur mah sok ngucap syukur, alhamdulillah, minimal alhamdulillah gitu. Nikmat ya Allah, alhamdulillah cara oke pasien ku cara oke teh ieu gaji bapak 5 juta kasak kieu gitu si potong pinjaman, pinjam kemarin pinjam ke koperasi pinjam, dan ku cicilan motor, cicilan bu bayar budak, tak jadinya sabaraha Bu? 2 juta, misalnya alhamdulillah. Gitu. Itu bersyukur alhamdulillah sakit. Ya satuang senajan ukur jeung sayuran oge sok oge alhamdulillah. Keduana nu katiluna jelema anu syukuran mah cenah merasa bahwa nikmati Allah teh adalah udah sesuai ininya, udah sesuai apa namanya istilah itu, nikmati Allah udah sesuai yang diterima apa yang ada kita. Qanaah teh disebutnya. Qanaah selalu menerima nikmati Allah sesuai ininya, sesuai porsinya. Tidak merasa iri dengan orang lain, dari sakieu terus abdi masa dari mana sakieu. Tos ketentuan sakieu abdi mah. Jadi tidak pernah merasa iri terhadap nikmatan orang lain. Kemudian ciri jelema anu syukur mah nyata orang sok narimakeun apa yang telah Allah tetapkan kepada kita. Kemudian terakhir jelema anu syukuran mah dermawan. Jadi nikmat orang lain ngasih, Allah ngasihkan ke orang teh henteu cicing dia diri orang. Jadi kanikmatan teh dikeueuh kesorangan gitu. Kita merasa bahagia ketika orang lain juga bahagia. Dan itu ajaran Islam. Bahkan cek Rasulullah, tidak sempurna iman seseorang yang dia tidur nyenyak, tatanggana teh gulang-guling, candahar, beteungna teh. Tersebut cenah mukmin kitu teh. Jadi atuh membahagiakan orang lain teh termasuk ibadah syukuran ke Allah. Urang mak dahar teh misalkan daging ieu sagalupa tetangga urang misalkan ya teu dahar teu gaduh beas atuh nepi kumaha tah urang teh bermawan nyang neng pasikeun ka tatanggi iya aya tuangeun misalkan aya daging teu pasihan piring pasihan sayurna dek diterima rek hanteu tos masihan mangga pasihan teu sanes tatanggi urang. Jadi dermawan, nikmat ketika orang lain juga dapat kenikmatan, kita nikmat orang lain juga nikmat. Ngadoakeun we itu jalan itu ya Allah keur teu boga beas teh anu masihan sang atuh nu masihan beas ya Allah mudah-mudahan sing ditamah di rezekina sekarang. Nah kitu kan jazakallahu khairan kasro doa. Insya Allah matak ke Allah saja lemanu syukuran ke Allah maka Allah tambah-tambah nikmatnya tadi itu yang berencana doa siapa tahu bahwa nikmat kita teh ada doa dari orang lain yang selalu mendoakan kepada kita terus. Jadi nikmat yang kita peroleh ini adalah mungkin ada doa dari orang lain yang mendoakan kepada kita kemudian kita dikasihkan lagi kepada orang lain. Ini nikmat-nikmat kita Allah limpahkan Allah alhamdulillah. Tos ti lembur misalkan tos ti lembur teh aya kakarin ti lembur teh nyanak opak nyanak misalkan nyanak bonteng nyanak terong tetangga pasihan ieu dua sikewang mah terong tah alhamdulillah tos di mana Bu ieu we ti Majalengka nyanak telur nyanak ieu nyanak sayuran
aya opak, aya ieu, aya ranginang, aya terong, pas panen terong, aya kacang, ngaraosan, alhamdulillah nuhun atuh Ibu. Mudah-mudahan sing kagentosan. Nah, gitu. Tak teu nikmat. Tuh panginten dina bahasan ikan syukuran ieu, mudah-mudahan sing aya manfaatna sadayana nya urang sadayana sing istiqomah dina ngalaksanakeun sagala paparentah ti Allah. Mudah-mudahan ku Allah dina akhir tahun ayeuna teh ibunya akhir tahun 2023 bade nginjak ka tahun 2024 nya tantangan urang sadayana seueur ibunya. Naon maksudna kumargi yang dina perekonomian urang teh rada ayeuna teh rada resah, susah gitu ge. Nu gampil mah gampil katanya, nu gampil mah gampil. Mudah-mudahan ku Allah urang sadayana sing disehatkeun ibunya sing paranjakeun yuswa tiasa dugi ka taun payun 2024. Mudah-mudahan urang sadayana kulawargi urang caroge murang kali sadayana mudah-mudahan sing sarehat saroleh murang kali urang nya murang kali anu saleh anu salehah ku Allah anu nuju mere ilmu nuju masantren mudah-mudahan ku Allah sing dipasan ilmu anu manfaatnya dina pasantrenna dina sakolana ku Allah sing dimudahkeun dina nampi ilmu-ilmuna tur mudah-mudahan sing tiasa manfaat kana dirina oge manfaat kanggo sadayana kumna jalmi-jalmi eta disebutna. Da urang mah salaku sepuh kan sakudu ngadoakeun namanya tujuan urang atanapi kewajiban urang nyakolakeun masantrenkeun anapun hasil dan tidak hasilna sanes urusan urang urusan Allah. Nah saya eta mah di pasantren teh kalah kitu, nah saya eta mah di sakola teh kalah kitu, keun bae urang mah ngadoa ka Allah kitu bae geus ngadoa ka Allah. Kita mah bukan menjadikan anak kita teh pinter, nu minterkeun mah Allah. Guru gitu bisa minterkeun ka murang kali teu bisa. Allah anu beri kapinteran mah, mereka mudahan mah. Urang mah guru ge ngan sakudu ngadoa, urang sakudu ngadoakeun ti katapian kitu. Ka murang kalih mah. Tong misalkan urang teh nyalahkeun guruna mun ieu mah cenah budak teh bodoh-bodoh guru tong disebut bodoh budak teh. Bodoh nah cing bodoh-bodoh teh guruna kitu cenah bodoh. Entah. Lain. Eta mah urusan Allah wae eta mah. Keun mudah-mudahan atuh da tapi kita ditanya eta mah urusan Allah wae geus urusan Allah. Urang mah ngasakana kewajiban nyakolakeun masantren. Apapun hasilnya itu mah Allah yang mempunyai kehendak. Jadi mudah-mudahan urang sing dugi ka tahun 2024 kalayan aya dina kasehatan panjang yuswa tur aya dina kabarokahan barokah lahir barokah batin dunya sedang akhirat oge kulawarga urang aya dina pinuh kabarokahan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim ajmain amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yu'afina wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azim sultan. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afati wa taqdilana biha jami'al hajati wa tutahhiruna biha min jami' sayyiati wa tarafa'na biha indaka ala darajati wa tubalighuna biha aslawayati min jamil harati fil hayati wa badal mamat. Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya kafiyal muhimmat Allahumma ya zafiyal bariyat Allahumma ya rafiyad darajat Allahumma ya syafiyal amrad Allahumma ya mujibad da'awat Allahumma ya arhamar rahimin Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syu'il khatimah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.